Seorang lelaki yang bermalam di bilik 348 ditemukan meninggal dan menjadi misteri yang akhirnya dipecahkan oleh seorang detektif. Tapi sebelum itu, saya akan menceritakan kisah benar jenayah yang berlaku di muka bumi ini. Siapa yang suka dengan video-video cerita-cerita kisah benar, jangan lupa subscribe, tekan notification supaya kamu tidak ketinggalan kalau saya upload video di masa akan datang. Saya harap kamu tonton video ini sampai habis supaya kamu tahu apa penyebab dan apa sebenarnya yang berlaku. Jadi pada tahun 2010 ada seorang lelaki yang bernama Greg Flanagan. Greg ini merupakan seorang pekerja yang selalu bekerja di luar bandar, dan dia akan menginap di sebuah hotel ataupun di satu hotel sementara untuk menyelesaikan kerja atau tugas dia di sana. Jadi pada satu malam nih, Greg bermalam di satu bilik yang bernomor 348 yang bernama Hotel Elegant yang berada di Texas. Greg masuklah di bilik tuh dan dia rasa biasa-biasa saja. Walaupun bilik itu tidak semewah 5 bintang, tapi cukuplah untuk dia berehat sementara untuk menyelesaikan kerja dia di tempat tuh. Greg pun teruslah meletakkan bag di atas meja dan menggantikan pakaian kerja dia ke pakaian tidur. Lepas itu Greg bentangkan towel dan dia meletakkan rokok, lighter, handphone, wallet, dan beberapa jajan di atas towel itu. Greg pun duduklah bersandar di atas katil membakar rokok dan menonton TV. Dalam masa yang sama, dia juga menghantar dan membalas chat istri dia yang bernama Susie Flanagan. Karena biasanya kalau Greg berada di luar, dia akan memberikan kabar ke istri dia dan bercerita dengan istri dia tuh melalui chat ataupun call. Jadi lepas tuh esok pagi dia tuh pada 16 September 2010, Susie merasa ada yang pelik sama si Greg nih. Sebab biasanya Greg akan mengucapkan selamat pagi. Tapi pada masa itu, pada 16 September itu, tiba-tiba Susie tidak mendapatkan apa-apa kabar dari Greg. Tidak pun ada ucapan selamat pagi kepada Susie. Susie pun heranlah, dalam pikiran Susie, sudah jam berapa nih? Takkan si Greg tidak bangun lagi? Kan di hari Kamis. Sepatutnya dia sudah bangun dan jalan pergi kerja. Jadi Susie pun try lah call berulang-ulang kali si Greg, tapi dia tidak dapat jawaban apa-apa. Tidak pun kena angkat, tidak pun kena reply chat dari si Susie itu. Jadi timbullah rasa risau dalam hati si Susie ini, dan dia berulang-ulang kali dia tidak putus asa untuk buat panggilan telepon, tapi tetap juga tidak ada jawaban dari si Greg. Akhirnya Susie pun ambil keputusan untuk call kawan sekerja si Greg yang kebetulan dia juga duduk di area yang berdekatan dengan Hotel Elegant yang bernama Edward. Susie pun meminta tolonglah Edward supaya pergi tengok si Greg yang sedang bermalam di Hotel Elegant itu. Tanpa membuang masa lagi, Edward pun teruslah ke Hotel Elegant dan meminta kebenaran kepada pihak hotel untuk cek bilik hotel yang Greg duduk tuh. Jadi Edward dengan kerja hotel jalanlah pergi untuk cek bilik 348. Pas saja di bilik itu, Edward pun bukalah pintu dan mendapati Greg sedang tertiarap, dan yang paling mengejutkan lagi, Greg sudah tidak bernyawa. Pihak hotel pun membuatlah panggilan kecemasan, dan tidak lama dari itu pihak polis dan ambulans pun sampai. Dalam kes ini, polis pun mengutus seorang detektif nama Scott Apple untuk siasat kes ini. Scott Apple ini merupakan detektif yang disegani ketika itu, karena dia merupakan detektif yang banyak rekod membongkar kes-kes misteri macam kes Greg ini lah. Detektif Scott pun membuat siasatan bermula di lokasi kejadian. Di tempat kejadian itu, Scott tidak jumpa apa-apa petunjuk, hanya saja Scott dapati bag Greg yang berada di atas meja, dan wallet, handphone, rokok, lighter, dan beberapa jajan di atas katil. Scott mendapati keadaan bilik itu sangat panas, padahal pada 16 September itu memang musim panas dan sepatutnya aircon di bilik itu haruslah dihidupkan. Scott ceklah semua ruangan bilik itu, termasuk pintu masuk. Nah, tahu kan ada petunjuk, tapi malangnya semua dalam keadaan baik, tiada pun unsur kerusakan ataupun unsur pecah masuk di bilik itu.
yang ditemukan oleh Greg. Selesai di tempat kejadian, Scott pun pergilah selidik jenazah Greg, di mana Scott membalikkan jenazah Greg yang dalam keadaan tertiarap. Dia dapati badan Greg semua membiru. Mendapati juga jenazah Greg masih dalam keadaan menjepit rokok di jari dia ketika meninggal. Selain itu, dapat juga calak di bahagian dagu si Greg. Jadi detektif Scott ini beranggapan Greg meninggal gara-gara neutrophils. Neutrophils ini merupakan satu penyakit yang sudah lama dialami oleh seseorang. Contohnya serangan jantung, darah tinggi, ataupun yang sewaktu dengannya. Detektif Scott juga berandaian semasa Greg menonton TV itu dan membalas chat istri dia, Greg berdiri dan jalan ke pintu sambil menjepit rokok untuk membuka pintu, tapi malang dia belum sempat si Greg capai tombol pintu itu, secara tiba-tiba kena serangan jantung dan kemudian dia jatuh tertiarap di atas lantai. Scott pun begitu yakin dengan andaian dia lah, yang menyatakan case Greg ini bukanlah case pembunuhan, melainkan case akibat penyakit. Jadi Scott pun pergilah berjumpa dengan Susie untuk soal siasat masalah kesehatan ataupun penyakit Greg. Jadi Susie pun menjelaskan bahwa Greg tidak mempunyai riwayat penyakit apapun. Di sini juga Susie menjelaskan bahwa Greg memang perokok tegar, tapi dia tidak suka dengan alkohol. Greg juga merupakan seorang yang baik dan friendly kepada semua orang, dan juga tidak suka membawang apalagi ikut campur dengan urusan orang lain. Susie juga sempat bercerita di mana dia dengan Greg pernah bercerai, tapi tidak lama dari perceraian itu diorang pun rujuklah lagi untuk hidup bersama selama-lamanya, yang akhirnya ujungnya diorang bahagia dan romantis. Lepas mendapatkan keterangan Susie, Scott pun pergilah berjumpa dengan Dr. Tommy Brown yang merupakan tukang bedah siasat jenazah Greg. Jadi masa itu Scott mendapati bahwa hasil bedah siasat tersebut, Greg meninggal bukanlah karena penyakit, melainkan Greg telah dibunuh. Hasil daripada bedah siasat itu, Tommy menyatakan semua organ dalam badan Greg hancur sehancurnya macam kena langgar kereta. Padahal kalau tengok badan Greg dari luar macam oke, tidak apa-apa, tidak pun kecederaan. Tapi bila sudah tengok bahagian dalam dia, memang hancur habislah. Memang banyaklah pendarahan dalam badan Greg. Perut dia dan makanan yang berada di dalam perut dia pun semua membusuk. 2 tulang rusuk dia patah dan ada lubang di bahagian jantung Greg. Lepas itu Dr. Tom bagi kesimpulan bahwa Greg bukanlah meninggal sebab serangan jantung, melainkan Greg meninggal karena dibunuh ataupun dipukul beramai-ramai. Detektif Scott pun nampak macam kebingungan lah, sebab masa dia buat siasatan dalam bilik itu tidak apa-apa pun petunjuk yang berunsurkan jenayah dalam bilik itu. Jadi dia pun membuat kenyataan bahwa case Greg ini adalah pembunuhan di tempat tertutup. Pembunuhan di tempat tertutup ini memang susah untuk mendapatkan petunjuk. Seperti mana siasatan ada orang dibunuh di tempat yang tertutup, yang kurang petunjuk dan paling misteri. Sebab kenapa case ini takkan misteri? Sebab banyak orang mengatakan jenis case macam ini paranormal experience. Ialah ilmu hitam lah, kan kira dia begitu. Akhirnya detektif Scott pun meluaskan lagi penyiasatan dia tuh dan menemukan beberapa petunjuk baru. Di mana Greg pada malam dia masih hidup, Greg sempat membuat popcorn menggunakan microwave yang ada di bilik tuh. Penggunaan microwave tuh menyebabkan lampu di dalam bilik tuh dan di aras bilik Greg tuh semua mati. Sebab DB box di aras tuh jatuh. Jadi ada 2 orang maintenance hotel yang bernama Trevor dan Anthony naik di aras bilik Greg untuk memperbaiki DB box yang jatuh. Trevor dan Anthony ini Scott dapati diorang ada catatan jenayah yang merupakan case jenayah gangguan seksual. Jadi detektif Scott pun membuatlah soal siasat sama Trevor dan Anthony ini. Menurut pengakuan Trevor dan Anthony, diorang tidak pernah masuk bilik 348, di mana bilik itu merupakan bilik Greg.
Diorang juga mengaku yang diorang nih memang ada case jenayah dan sejarah yang gelap. Tapi semua itu sudah berlalu. Sekarang diorang sudah taubat lah konon. Beralih ke cerita seterusnya, kita ke bilik 349, yaitu sebelah bilik Greg. Di sana ada 2 orang lelaki yang kebetulan juga bermalam di bilik tuh, yang bernama Lance dan Tim. Lance dan Tim ini bekerja sebagai pakar elektronik. Pada masa itu berpesta di bar ataupun pub yang ada di hotel tuh. Akhirnya detektif Scott pun soal siasatlah kedua orang nih, yaitu Tim dan Lance. Jadi Tim dengan si Lance ini pun ceritalah diorang balik bilik 349 dan sambung minum di bilik tuh, dan diorang cakap diorang tidak menjumpa Greg masa malam itu, melainkan diorang jumpa si Greg tuh pada masa si Greg sudah kena bawa dengan ambulans. Berbulan-bulan pun berlalu lah, case Greg ini pun jadi misteri karena tiada siapa-siapa yang tahu apa penyebab kematian si Greg, apakah dari pembunuhan ataupun penyakit. Pas itu bulan April tahun 2011, Susie, istri si Greg ini mengupah detektif dari swasta yang bernama Ken Brennan. Detektif Ken ini memang cukup terkenal dan tidak kalahnya dengan detektif Scott Apple. Ken terkenal sebab dia selalu masuk berita atas kejayaan dia memecahkan kes-kes jenayah. Dia juga terkenal sebab memang dia bijak, handsome dan beribawah. Dikira dia ini memang top lah pada masa itu. Jadi detektif Ken dengan detektif Scott ini bergabunglah untuk menyiasat kes si Greg ini. Detektif Scott pun bagilah catatan yang telah dia buat selama dia buat siasatan kes pembunuhan Greg kepada si Ken. Detektif Scott juga teman si detektif Ken ini pergi ke bilik 348 untuk meneruskan siasatan di sana. Masa dorang di bilik tuh, detektif Ken betul-betul teliti untuk cek bilik tuh. Tidak lama daripada itu, detektif Ken pun mengeluarkan handphone dan membuat panggilan ke Susie dan bertanya, "Halo Auntie, Greg biasanya merokok guna tangan apa?" Macam itulah kira dia. Jadi Susie pun jawab, "Greg nih kalau merokok guna tangan kanan." Jadi detektif Ken pun, "Oh terima kasih Auntie." Lepas itu teruslah dia tutup panggilan daripada Susie itu. Lepas itu detektif Ken pergi dekat dengan si detektif Scott dan dia dengan suara yang slow tapi begitu mengejutkan, dia cakap dengan detektif Scott, "Saya tahu pembunuh dia." Oke, saya mau kamu teka siapa pembunuh dalam cerita nih. Yang pertama kita ada Edward, kawan sekerja Greg. Yang kedua kita ada Anthony dan Trevor sebagai maintenance hotel. Yang ketiga kita ada Lance dan Tim sebagai penghuni bilik 349. Dan yang terakhir kita ada istri Greg, yaitu Susie sendiri. Oke, saya tahu mesti dalam pikiran kamu sudah ada jawaban siapa pembunuh dia. Tapi mungkin itu salah ataupun ya kita tinggal saja cerita dia macam mana. Detektif Scott pun tertanya-tanyalah, macam mana detektif Ken boleh tahu si pembunuh hanya dengan sebatang rokok. Ken pun bagi tahu pembunuh Greg adalah Lance dan Tim. Detektif Scott pun, macam mana pula kau boleh tahu begitu? Detektif Ken pun bagilah penjelasan kepada detektif Scott. Detektif Ken pun meraba dinding yang perantaraan ataupun yang memisahkan antara bilik 348 dengan 349. Dia meraba-raba di sana dan mendapati ada lubang di dinding tuh yang ditutup dengan menggunakan ubat gigi berwarna putih. Kira besar lubang itu sebesar jari telunjuk orang dewasa. Dan disinilah terjawab rupanya Greg dibunuh dengan satu das tembakan oleh penghuni bilik 349. Siasatan kes Greg pun dibuka semula. Kemudian Tim dan Lance disoal siasat, dan akhirnya hasil dari soal siasat Tim dan Lance
Diorang pun mengaku bersalah atas pembunuhan Greg. Oke, mesti kamu tertanya-tanya ataupun jadi persoalan dalam kepala otak kamu, macam mana pembunuhan tuh boleh terjadi? Ceritanya begini, Lance dan tim tuh minum di pub malam tuh dan balik ke bilik dengan membawakan minuman, sambung pula minum di bilik tuh. Masa di bilik tuh, Lance keluar pistol dan sambil pegang botol minuman, memuja-muja dia punya pistol. Lepas tu dia arah tempat si tim tepis pistol tu. Lepas tu disitulah melepaskan satu das tembakan. Yang masa tu juga tiba-tiba semua lampu mati. Dalam keadaan yang gelap, si tim pun meraba-raba dia punya badan. Mana lah tahu dia kena tembakan tu kan. Tapi bila butuh hidup balik, dia dapati yang badan dia oke saja. Tapi diorang dapati bahagian dinding antara bilik 349 dengan 348 tu berlubang. Bermakna dinding tu terkena tembakan dari si Lance. Lepas tu dong intip lubang tu untuk melihat keadaan di bilik 348. Masa dong intip tu, oh, tiada apa-apa pula di sana, tiada orang pula. Dorang ambillah ubat gigi, dorang tampallah lubang tu. Lepas tu, pagi dah tu, lepas dorang minum-minum, dorang dapati ramai polis dan pasukan ambulans di bilik 348 yang mengangkat keluar jenazah Greg. Masa tu dorang gigil lah, sebab boleh jadi diorang adalah penyebab kematian seseorang tu. Diorang pun berusaha untuk tenang dan tidak panik, lari dari tempat tu. Confirm lah diorang kena syak, diorang adalah pembunuh. Oke, beralih pula ke bilik Greg masa kejadian tu. Masa tu Greg sedang membuat popcorn menggunakan microwave. Masa tu Greg tunduk untuk menghidupkan microwave tu. Satulah dia kena tembakan dari arah belakang yang menembusi dari bontot dia ke bahagian aras bahu dia, yang menyebabkan dua tulang rusuk dia patah dan jantung dia berlubang. Oke, kan masa Greg kasih hidup microwave tu, semua lampu di aras tu mati, termasuk aircon pun ikut matilah secara otomatis. Tapi bila lampu hidup balik, aircon tu tidak akan hidup balik. Kan masa 16 September tu keadaan tu panas, memang musim panas. Bila terlampau panas, tiada aircon dalam bilik tu, ruangan tu akan menjadi lebih panas. Itulah yang menyebabkan organ dalam badan Greg tu cepat membusuk, yang mengelirukan bedah siasat masa itu. Hanya pada 29 Oktober 2012, mahkamah menjatuhkan hukuman kepada Lance Muller 6 tahun penjara, dan tim pula tidak dijatuhkan apa-apa hukuman kerana dia dinyatakan sebagai saksi dalam kes itu. Susi pun merasa lega lah kerana akhirnya pembunuh suami dia berhasil tangkap dan dijatuhkan hukuman. Kes di bilik 348 pun akhirnya selesai. Sampai jumpa inokopo miru bato kau suai tadao. Assalamualaikum. Panat shock.